Salam satu Borneo. Sebelum ini kita telah membincangkan mengenai integrasi Borneo. Dan sekarang kita coba bincangkan pula tentang pentingnya integrasi Borneo. Salah satu tujuan integrasi Borneo adalah untuk menyelamatkan identiti orang asal. Sebagai contoh lah. Ya. Borneo ini bukan saja pulau yang ketiga terbesar di dunia, tetapi Borneo ini merupakan suatu pulau yang sangat menarik perhatian, menarik minat warga asing, orang-orang asing untuk datang ke Pulau Borneo. Sebagai contoh lah, masyarakat daripada Timur Tengah, Selatan Filipina, dan juga daripada Indonesia. Kalau saya sebut tentang Indonesia tidak bermakna daripada Kalimantan. So, Kalimantan itu sebahagian daripada Borneo. Ya. Okay, mereka datang di sini mendapat sesuatu yang boleh dikatakan rekomendasi daripada agensi-agensi politik. Ya, mereka datang dan kadang-kadang diberikan dokumen, diberikan IC. Selepas itu boleh mengundi di sini, boleh berniaga di sini. Ya. Mereka diberi perhatian lebih daripada orang asal. Jadi akhirnya mereka akan berkahwin dengan orang asal. Ya, akan berkahwin dengan orang asal dan membentuk keluarga, membina generasi di Borneo. Tetapi generasi itu bukan lagi generasi orang asal. Sebab biasanya mereka ini memanglah takkanlah pula orang daripada Timur Tengah jadi orang asal di Sabah. Sebagai contoh Pakistan, takkanlah ada Pakistan pula sebelum ini sebagai orang asal. Kan? Begitu juga dengan suku-suku lain, bangsa-bangsa lain daripada negara luar. Jadi itu yang saya maksudkan. Jadi pada akhirnya apabila perkawinan seperti itu ataupun pembinaan generasi seperti itu berlaku di antara warga asing dan orang asal, maka identiti orang asal itu sendiri akan hilang perlahan-lahan. Ya. Tidak bermakna walaupun sekarang ini Sabah ataupun Kalimantan, Brunei, pelayanan negara, tidak bermakna orang-orang asal dia itu kita tidak kenal. Kita masih kenal. Sebagai contoh lah, orang Iban kawin dengan orang Murut. Orang Iban tetap juga orang asal. Ya. Orang Murut pun begitu. Mereka adalah orang asal di Borneo. Jadi itu adalah perbezaan dia. Oke, apakah yang akan terjadi selepas itu? Kalau ini kita tidak bendung. Selain daripada orang asal di Borneo ini akan hilang perlahan-lahan identitinya, sejarahnya, budayanya. Tetapi kita khawatir generasi ini pula, generasi yang baru ini, yang campuran daripada warga asing dan orang asal ini akan dijadikan kambing hitam. Akan dijadikan kambing hitam. Terutama sekali dalam keadaan intolerance. Ya, ataupun tidak adanya toleransi. Khususnya di dalam beragama. Ya, kita sudah nampak setakat ini, sekarang ini. Ada beberapa tempat di negara-negara miskin, ada yang dijadikan kambing hitam, dan terjadilah masalah yang sangat serius. Tidak bolehlah saya sebut
tempat-tempat itu, so ya terlalu sensitif kan. Ya, tapi inilah yang akan terjadi kepada kita. Ya, kalau kita tidak bendung perkara ini, kalau kita tidak beri peraturan-peraturan, kalau kita tidak bersatu, kalau kita tidak bekerja sama, ataupun kita tidak peduli tentang pentingnya integrasi Borneo ini. Jadi sebab itu saya menyerulah, ya saya menyeru kepada semua rekan-rekan di bumi Borneo ini, sama ada saudara berada di Kalimantan, saudara berada di Sarawak, Brunei maupun di Sabah. Kita perlu kuatkan kesatuan kita melalui integrasi Borneo. Sekali lagi saya katakan, alangkah baiknya kan kalau orang dusun kawin dengan orang Kelabit, orang Kinya kawin dengan Kalabuan, orang Tindal kawin dengan orang Pundan dan sebagainya. Ya, sebab kita masih lagi orang asal di Borneo. Jadi itulah, kalau kita ada kekuatan untuk melaksanakan integrasi Borneo itu, maka banyak manfaatnya. Seperti yang saya katakan awal-awal di dalam permulaan pecahan ais saya mengenai integrasi Borneo ini. Kita akan mencapai suatu kejayaan menjelang tahun 2222. Jadi saya sangat berharap supaya ada yang berminat dengan isu yang saya ketengahkan ini, dan kita coba boleh bekerja sama. Kita coba bekerja sama. Ya, kita coba bekerja sama bagaimana cara kita memulakan usaha ini supaya tidak terlambat. Ya, sebab sekarang ini pun kita sudah tahu kalau di Sabah ada sudah warga asing yang klaim kononnya Sabah ini milik nenek moyang dia. Tetapi kesan sejarahnya tidak ada. Cuma di atas kertas. Saya punya nenek moyang pun, kalau saya ceritakan betul-betul, saya pikir ada ceritanya. Ya, ada ceritanya juga sebagai orang asal. Tetapi kekalahan kita, kurangnya bahan sejarah itu. Walaupun sebenarnya memang ada. Ya memang ada. Tidaklah seperti yang lain itu dikatakan, dia itu Sabah ini adalah milik ini, milik itu. Tidak. Sabah ini milik Tuhan. Dan Tuhan menyerahkan Sabah ataupun Pulau Borneo ini kepada orang asal Borneo, bukan orang asing. Jadi janganlah ada yang pandai-pandai pula mengklaim itu dan ini kan. Ya. Apa yang paling penting di sini adalah bagaimana cara kita bekerja sama. Ya. Tanpa melihat kepada suku kaum, latar belakang, agama, ataupun ideologi politik. Ya. Itu cuma apa yang kalau bolehlah saya katakan sebagai bunga-bunga ya dalam perjuangan kita. Apa yang penting di situ adalah terasnya. Terasnya ialah kita adalah satu bangsa Borneo, terdiri daripada beberapa suku orang asal di Borneo. Jadi siapa yang mendengar video ini, ya tolong fikirkan, ceritakan kepada kawan-kawan, dan saya bersedia untuk mendengar pandangan saudara melalui komen ya. Tolong subscribe channel saya, James Saik.
dan berikan komen dan kita coba bincang. Mungkin selepas itu kita ada WhatsApp ataupun Telegram kan untuk lebih serius lagi. Jadi sekian, terima kasih.